amchaio, ayango chas khaidi. Chini yang kami amchaio poddo bubar chwng barinani chance riya. Tangwi riya hwnkhe je poddo bubar Tiprasani bagwi kaisa kaham nai manya, kaisa dabi ri manya. Airport o chwng Kokborok bai announcement khaidi hinmani amono bo gosiya. Hwnkhe tamno gosi sinani hino? Bebak se gosi maya phu. Are Maharaja Bir Bikram Airport khlaikha. Abo agi CPM ni jorao no Rabindranath Thakur ni bumungwi wngnani bagwi bebak MLA rok soi ri hojak. Sudu khoroksa MLA aphuru riya. Sabo hwnkhe chini Tiprasa Bijay Kumar Rangkhol sir. Bo tongma bagwi se aphuru approve wngya Rabindranath Thakur ni bumungwi. Hwnkhe tabuk chwng nukha Maharaja Bir Bikram Airport khlaijak kha. Kintu nwng Maharaja Bir Bikram Airport khlai khe Maharaj ni bumungwi murti bo agini kwchamo nukho, tabuk kwtalo twlangya. Kokborok bai nwng aro sariya. Nini abo khlai phunugwi simi nwng practically khe khlai phunukya hwnkhe bahai khe wngnai ba? Nwng chakri tlango, chakri tlango hinwi sao. Kwbangma tubo twlangkha, chwng nugwi bo tongo chini social media o. Thangnai maso, December, November dige chakri tlangkha ble, kwbangma no tlangjak kha, master chakri tlangjak kha. Chini undergraduate jara BA pass khlaiya, 558 jona chwng je social media o manmani, tabuk to joto ni yago no mobile tongo, jekhono update wngwi thango sorkar to tam chakri salogwi tong, tamo sabno job bwswk tlangwi tong, bumung details soho bebak no manwi thango. Hwnkhe chwng nukha 558 jona Tiprasa Tripura o chakri tlangmani. O 558 jona undergraduate phwrwngnai sikhok tlangmani ta teacher. O 558 jona o khorok bwswk Tiprasa tlangjak kha hwnkhe chwng nai naimani khoroksa phano Tiprasa kwrwi. Hwnkhe aborokno chini o amchaio je poddo bubar chas khlainai muchungnairok, borok amorok nukya de? 558 jona o chwng jodi Tripura rajyo o 100% roster hinwi chwng chalu khlaijak, abo jotono sai mano, chwngno tabuk komse kom 30% jekunu jagao riwi ma tongo. 100 jona o tlangkha khe chwngno jekunu jagao school o bhorti, college o bhorti, university bhorti, chakri tlangthani joto jagao chwngno 30% ma rio. 30% khe chwng borok rok se kwbangma no kha siya. Nijini baithang chanani bagwi, nijini nukhung chanani bagwi, tini o hasteo bo, tini bubagrani je thansani marino piring poroi khainani bagwi, tini o amchaio bo khoroksa khoroksu BJP o himwi tonglai tongo. Bongni upai tamo wngnai? Tei borok chwngno tamo khlainani nai? Amo chwng borokno kaham kwrwng khe ma swngnai. Nwng tini BJP khlai tongo. Je BJP Tiprasani kuno hamkrai tabuk swk jora o 5 bochoro chwng nugwi tong ble, ang bo khoroksa aphuru sorkaro 3 bochor tongbukha, nukha ble onek kisu. Tiprasani bagwi, train ni bagwi salsa suti sankhai bo amo bo ri manya pho. Kokborokno Roman script bai khlai ridi hwnkhe amo bo manya pho. Simna hai constituency o chwng college nango hwnkhe amo bo riwi manya pho. Jotono Mohanpuro, court bo Mohanpuro, bebak Mohanpuro rikhe nang hai diba? Hwnkhe chwng nugwi tongo, sawi man tongo, nijini dophani hamkraini bagwi nini kok sawi bo nangya, hwnkhe chwng ah jaga tongwi tongwi le tam khainai ba? Haini bagwi chwng phaidi takhurok bukhurok, chini bubagrano chwng logi riwi o ha chini swnamnani bagwi, o ha, o nokthai, o kheto, o panthor, o harep, hathai abo chini swnamnani bagwi chini bubagra saklai rijak. Chwng 2023 o compromise kebo bai khlaiya. Chwng khomotao phainai, khomotao phaikha hwnkhe chwng chini kami amchaio agio jorip khlaima hai khe jotono no, joto nukhungo no chwng jaga baknani bo chesta khainai. Tei chwng o jaga baknani bagwi chini documents rok je form rok chwng swnamwi yakoi chini block ni bisingtwi bagwi tongo, aborokno submit khlai di hinwi chwng already rijak. Hwnkhe submit khlaikha hwnkhe chwng nainai lai thangnai salo NC Debbarma revenue minister tonglangkha, kebono pharasa jaga phano rima langliya. Hwnkhe chini bubagra to amtwi ya ble, kebo bai compromise thangya, bo bini seat ni bagwi bo wanaya, rang puisa ni bagwi bo wanaya, rang chanani bagwi bo tini rajniti khlaiya. Hwnkhe chwng tangwi bono tini hamjakya tongnai takhurok bukhurok. Aboni bagwino chwng phaidi kwchak, kuphur, kormo, kwkhwrang, tei chwng o jaga o poddo bubar rok hinwi chwng tei tongwi lab kwrwi. Chini o amchaini o jodi no kebo poddo chas khainani muchungjago hwnkhe chini oro jaga kwrwi chwng ma sanai. Ayang Mohanpur phaisingo pukur kwbangma tongo, ayango chas khaidi. Chini yang kami amchaio poddo bubar chwng barinani chance riya. Tangwi riya hwnkhe je poddo bubar Tiprasani bagwi kaisa kaham nai manya, kaisa dabi ri manya. Airport o chwng Kokborok bai nono oro kebo chubachu khlai phaiglak. Hwnkhe chwng jehetu chini bubagra omo hai kheno samung khai tongo je chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi bo niji sori hamya twtwi phano bini sak baithang ni joto kisu riwi chwngno rang puisa theke arambo khai je nangmani riwi tongo jeswk mansak. Emonki o 2023 ni je chongmari o bubagra sakable bini Kolkata ni je nijini flat tongmani abono porjonto phalwi o Tiprasarokno 2023 ni bising mwthangna rwgwi manya hwnkhe 2026 salo delimitation wngnai, aboni yagulo hwnkhe o hani Tiprasarokni tongnani jaga kosto wngwi thangnai, kaham khe saimano bo. Abono chwngbo saimanani nangnai. Bahai khe saimanani hwnkhe ani slai swkang kok narwknai chini borom gwnang chwng sakable norokni bwswkango je Borkathal tongo, Esrai tongo, Sunai tongo, o jaga chini Sonitola tongo, biyang thangnai ba? Thangya kunu jaga ha to, orono tongnai. Kintu nini nokthai nwng je tongwi tongmani, nini nukhung, nini kheto tongwi tongmani, nini harep tongwi tongmani, nini bumungwi to tongba. Nini Tiprasarokni je tongthai jaga, chini bumungwi to tongba. Kwrwi. Naina thangkha khe jotono agini nana thagurni chini thagur chong khlai tong kwlang baimani amorok mangsi tongsio. Hingkhe chini bagwi khe buphuru wngsinai bumung wngliya, khlaijakliya, othoba khlainani riliya. Hingkhe tini bubagra sawi tongmani 2023 o chwngno jesa khe phano jesa sorkar phano tongthung kendro o chwngno ma se ma rinai. Riya hwnkhe chwng kebo bai alliance wngya, kebo bai kwthaiwi buto bataiya. Chini bubagra srai srai khe tabukbo sawi tongo tei ulobo sanai. Hingkhe chwng sai man tongtwtwi tabukbo de bubagrano logi rilaiya tongsinai ba? A kok se ble. Hingkhe chwng nugwi tongo chini Tiprasa hinjaknairokbo agi to kha siyan siya, rakya, sarakya. Chwng nukha ble kwbangma omo hai chini Tiprasa dopharokno swklanani bagwi samung khlai tongmani chini mokol bwswkango chwng nugwi tongo. Aboni bagwi chwng kok boso Citizenship Amendment Bill wngwi tongphuru chini Madhav bo Dosramo chini Tiprasa kokjak kha. Uso thanai 8 tarikho chwng abono kosom sal hinwi palai laio. Tamo mankha aphuruni bichar, tabuk porjonto kunu wngya. Aphuru bo ano mana khaio, a kokrokno assembly bising ta sadi, kokha kokha paithaka chwng map sanani. Hini ani Tiprasa kokjagwi tongwi, ang jodi assembly o thangwi ang sarakya hwnkhe ang Tiprasa bumung Debbarma riyawi ang Saha sorkarno riwi mankha ble hinwi sakha ang. Ang kemni kok khnaya, a jorao bo ang assembly o tamni bagwi nwng agini kok simi sawi Sukuram Debbarma simi khe nwng CBI todonto rimano, amo khe rimaya diba? Tangwi riyangnani nang? Aborokno chini Tiprasarokno chwng ma bujoknai, ma sanai, kubui kokno chwng ma sanai. Kintu chwng tamo nuk hwnkhe jotono rajnitini bagwi election ni jorao hwnkhe ayang Agartala ni bongni central office ni hoite, bongni party office ni hoite dagi hojago, jesa khe phano thangra di, rang ridi, pai di, Tiprasarokno nangkha hwnkhe chwng jesa khe phano election phuru kwplai wngnani nangnai, kwplai wngya hwnkhe chwng ses wng thangnai, sorbonas wngwi thangnai. Haini bagwi chwng alert khainani muchungo, norokno sanani muchungo. Joto mokol khunju kwkrwk khai toni bai sidi. Karon chini bubagrani thansani marino swbainani bagwi jotono kok chaplai tonglaio. Bahai khe o thansani marino swbai man, bahai khe agi lai thangnai salni hai kheno o 72, 73 bosor je lai thangma hai kheno taklaibo o 2023 o bahai khe Tiprasarokno phemlogwi rajniti khlai teisa kubuni dopharokni phan rinani o je prokriya, o je samung tabukbo choliwi tongo. Hwnkhe abono chwng Tiprasa hinjaknairok chwng hojak tongnang. Tini 2000 bai se obo hai randi bwrwijwkno painani phaio. Obo hai kebengmung phainai khajani takhuk tei bukhuk song chwng aro kebeng yakhai ma tongnai. Chini naharmung hwnkhe chini bubagra, bubagra sara chwng tei mwthangjakliya. Karon norok jotono sai mano bubagra bini chanani obab, na nwngnani obab, je borok bo chwrai phangchini ani nana tabuk sai khwnaro. School jokhon porinani thangphuru bini gari o kaisa spot nangma se, a spot o bono toniya. Teisa gari kwtal bai khe bono school pathogo chini bubagra. Tini sei bubagra se naidi, bo satung hinya, watwi hinya, bo tini sak bini sori hamya bisingtwi nini ani no tini bo o jaga phaiwi mwthangjak si tong hwnwi phaimani jagao kaisa kaisa chini bororok bujilaiya. Chini bubagra no lathi rilaio, bini maya kaya swnamwi, check up ni swnamwi bono khuk twi musulaio. Hwnkhe oboni bara tai to tong hwno chini. Chwng boni bagwino uansuknani banta, saimanani banta, chwng bai chwng ta thokok laithung, bishes kore chini bwrwirok nono ma sasinai, thangwi bwthagwi tongwi kha. A bwthagwi tongwi phuru hwnkhe no achomsa nobar phaiwi e buphang ani bokhorok saka kwlai rikha. Kwlai riwi ang to GB o to kwlai thangkha, thangmani pore kheno kwbangma bororok thangkha nainani bagwi. Ang bo lachima kirima kunu saimaliya, hospital o 10-12 din ri thuklum mangno phaikha. Bobo sao master ni bihik da rega khai, bobo sao master ni bihik da rega khai. Aphuru khe ang jokhon te hamwi phaimani pore hwnkhe no ano chini borom gwnang chini MDC tini norokni bwskango muitu khai ma rio. Nwng jeswkhe 2010 o hwnkhe se vote sima bachanai. Abo hai jorao ang kaisa vote bachawi o jagani voter ang mamani bagwi sori hamyani bisingtwi phano ang norokno a jorao ani kok thaino norokno ang kwchari kwlang maya phano, hai phano norok a jorao ang oro phai sai, saimaya phano norok je vote mamani bagwi tini o kokno ang tini oro muitu khai ma rikha. Boni bagwino norokno paiphile hambai ma rw. Chwng tini obo haino tabukbo o hai jorani kokno sanani thangkha hwnkhe chwng sabaiya. Boni bishes kore ani bwrwi bukhuksono ang obono sanani muchungo. Chwng naidi, dal bidal hai bororokno chwng vote riwi phaio. Vote tamni bagwi riba na, kaisa manani bagwi rio jotono. Hai phano chwng saimano, sudu vote ni phuru simi se chwngno painani phaio. Vote jokhon pai thangkha hwnkhe nono nasik se naiya. Borok hwnkhe AC room ro achugwi borokni hai kok simi se uansugwi tongo. Boni bagwino phaidi, chwng obo hairok tei thokokjakliya, chwng saimankha thokokjakmang, thokokjakmang, thokokjakmani kunu je sima rekha abono simi to baire wngwi thangkha. O hai jaga rogo chwngno tini mwthangnani phaio, chini mwthangnani phaio chini bubagra. Chini ei bubagrani bisingtwino chwng jeta uansugwi tongmani, kusungni kusung je uansugwi tongmani, obono chwng jesa khe mannai hwnwi chwng thansani mario se tongnani nangnai. Tabuk norok election ganai haikha, norokno o ang thaising sama hai, obo hai jaga thangya khe nwng regani payment riya, hai riya, onek kisu norokno thokoknani phainai. Bishes kore ani bwrwi bukhuk songnono ang sanani naio. Tamni bagwi o kok sanani lama naikha hwnkhe, kisu din age bisi balokya kho ani bwrwi bukhuk kaisa randijwk. Othocho bini bwsai thwi thangmani current nangwi khoroksa phano bini obono o kamno ang khai rinai hinwi thangwi sajakya. Kisu din age tamni thang saikha 2000 rang yapharu bono. Nwng o 2000 rang talangwi thangra di, bwskango chini onek kisu manwi sao. Ang saka, bini bwsai current nangwi thwi thango, othocho bo loan najak, bini death certificate porjonto se kaisa phano kari riya, tini 2000 bai se. Chwng tini bubagrano logi rimani bwthai bwskango chwng mana nai tongkha. Je bwthai salsa sabo chabaiya, salba sabo chabaiya, a bwthai wngkha nini bagwi kaisa lama, je lama wngkha kusung kusung chini borok mwthangjaknani. Boni bagwi omo hai netani logi tongyawi, je neta rang bai, je neta nini borokno satok pitok khainai, je netarok nini dophano chakri riya, je netarok nini borokno bebsa banijyo khlai riya, je netarok sudu vote gano phaikhai vote ni bagwi simino kok sapainai, amtwi netarokno chwng chini amchai chwng tai habwi liya. Boni bagwino chwng nukha, thaisingo chini Sobir babu samani, Jogai bario, Jogai kamio. Aro je bubagrano mukti khiklai rinairok sabo, nini ani borokno. Nini ani borokno. A jorao je borok mukti khiklai rinairok, tini borok to tongsi. Tei bumung khuna nangliya ble sabo aborok. Je dol bini logi thangwi hai hai teisa kagwi beiman khai phainai rok tini ha swngchar yakarlangkha te twrwk twrwk dol ubruk kha rwngwi nai ayang oyang thang paibai kha ble. Bubagra bai kebo jodi beiman khai khai pokurni yogwi manya. Tini bubagrano satok pitok khlaikha. Bubagrano khuti musuka. Tini a borok, a bwrwima borok tong tabuk. Kwrwi kha ble, kwmai thang ble. Boni bagwino chwng tini sanai chwng bubagrano hani bubagra hisabe chwng ma chongnai. Bo chwngno mwthangnai. Boni bagwi bwskangni 16 tarikni chongmari. O chongmari o chwng kwplai wngnani bagwi chwng tini sara Tripura rajyo o chwng chaitok lai tongo. O chaitokmani samungo nangnai tini saimankha Tripura hasteni bororok, kendro o je sorkar aswk tongnairok, kendro o jara birodhi tongnairok, jara jatiyo rajniti Congress, CPM, BJP rok saimankha Tripura rajyo o khomota phainani hinkhai bubagrano badwi khe o khomota phaimaliya. Phaimaliyani bagwi tabuk khe tamo wngkha, CPM bai Congress khe ek wngthakha, je CPM bai Congress naharwi si malaiya. Ta BJP bai IPFT tongmani, ta IPFT bo haino BJP ni logini kakte, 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 kakte prai painani nai tongkha. Tabuk khe Tipra Motha o phai mising thangsinai amtwi rok wnglai tongkha. Ta a jorao no, o jorao no tini nono kok sai kwlango. Tini bubagrano samung ma nangkha. Obono nongni phan, public ni phan, Tiprasa ni phan. Tini bubagrano, tini bubagrano kendro jara aswk tongnairok. Tini samung nangjakha. 1980 salo jokhon Urpati bani pore TUJS bwlai dong aswk samung nangjakha. Chwng aphuru 1978 salo thansa wngwi oro je Congress khomota tongnai bono ekdom, ekdom chirodinni bagwi jottoni bidai rikha. O Congress no rokha khaina bagwi chini dabi no gosiwi 84 o khai Sixth Schedule ma riya doba. Naitugwi ma rikha ble chwngno. Thik a jaga o tabuk bwskango je Greater Tipraland, o Greater Tipraland sanmani nobo tini kendro sorkarni khunju sogwiwi tini bubagra naitugwi boro tongbo tamo nai a jaga tabuk tongo. Tini porjonto choli tongo, tini porjonto achugwi tongo. Boni bagwi bubagra miya porjonto achugo, miya sai tongo bo. Ang nwng bai ata twngnai tamo ata chwng nangkhe butsi bachaiya norok mang bacha de. Kintu ani Greater Tipraland ridi. Abo kom kok abo. Nwng ano 200 koti sao, ang 2 taka pha naiya. Bubagrano sao nwng 200 koti nadi, seat kwbang nadi to swngbai tongdi. Ang a jaga ya hinwi sao. Ang khai ani Tiprasa rok phiyokjakna nangnai. Siri mane kusung kusung oro basi thana nangnai. Amtwi dabi si norok ano ridi. Boni bagwi no belai kheno uanama singcha. Chini je leader nono ano phalwi, seat bai phalwi, rang bai phalwi chanai borok ya bo. Nangkha khe saidung ani joto tongmani phalai, bumano sakki twi se Facebook live khai bo sai tongo. Ani je tongmani bini bwswk tong sai ma. Bini bwswk tong bumani sompoti bwswk kuti no. Bini raja, raja, raja no 184 jona raja chanaini bosongni paithak khe bini bwswk sompoti wngkha na. Aswk bononi oro phaiya bo kunu wngya, America thang tong bo kunu wngya, Delhi kwlai tong bo kunu wngya, tongthok tong bo kunu wngya. Nini ani bagwi se tabuk proyojon bo kaijak yawi sadin babe samung tangna bai se bwrwi poisa nahaliya ble. Boni bagwi na takhuk tei bukhuk tei kok saya ble. Boni bagwi na takhuk tei bukhuk tei kok saya. O chongmari belai kheno chini bagwi belai belai kheno nangkukmani, o chongmari o chwng thansa ma tongnai. Tara o ayam chaini masa mangnwi BJP wng tongnai rok ang onurod khaio. Walai sulai kwrwijak CPM khaino masa khogwi bo ta thangdi, huijagwi bo ta thangdi. Walai sulai kwrwijak vote paimani pore bo tongthotok khai thansa khai tongmani bagwi phaidi chwng. Tabuk agi je 35 bosor CPM no khomota charikha, BJP no bo 5 bosor charikha, phaidi tabuk le jotto. jotono tai kunu dolo thangyawi kwrwngsa jorano jagano thansa khai tonglaiwi bubagrano kwplai khaiwi nini ani odhikarno segwi tubuwi kusung kusung banchina bagwi norokbo chini logi phaibaino hwnwi kobogwino ani kisa.